Croeso cynnes nôl I chi. Wel, mae'n wythnos y cupcakes, felly mae Lisa mynd I baratoi cacennau moron, sinsir ac oren I ni. Siw ti, Lisa? Fi'n iawn, diolch yn fawr. Bach o bwdin I ni nawr, de? Ie, gwmws. A ti'n beth, o'n i'n mynd I ddefnyddio'r peiriant, ond o'n i'n meddwl na, mae'n mor rhwydd I wneud â llaw. Mae'n neis weithio I ddangos na pwy mor rhwydd a pwy mor sydyn chi'n gallu wneud cacen. Felly, mewn fan hyn, mae gyda fi yr menyn. Nawr, chi'n gallu defnyddio olew yn hytrach yn yr menyn. Yn yr eseit, nes I wrthos, nes I gofyn I os nes I dod I olew na fe. Tro ma, o'n i'n meddwl, na, ddefnyddiau menyn. Chymod, so os ych chi yn gweld ryseit gyda un neu'r llall, mae'n... Na, gallwch chi amdwylio fe. Mewn at hwnna, dwi'n I ddod o'r siwgr, a dwi'n ddefnyddio siwgr brown golau, neu dim brown tywyll. Gallech chi ddefnyddio brown tywyll, ond byddai'r cacennau yn mynd yn bach yn fwy tywyll na maen nhw fyna. Mwy o flas wastod gyda siwgr brown, a hefyd wedi cael ei prosesu'n llai, felly mae rhai bod bach o ddeioni yn hwnna, ond bod wedi mynd trwy llai o brosesau. A jyst cyfuno yr cyfan dy gilydd tan bod nhw'n feddal. Beth I ni'n neud fan hyn mewn gwirionedd yw cael y siwgr I ddiflannu mewn i'r menyn fel bod e ddim yn gallu toddi yn y canol. Os ych chi a tymeidiau o siwgr yn y cymysgedd cacen, amser mewn i'r ffwrn, mae'r siwgr yn toddi a mae'n gallu gwneud rhyw fath o garamel a mae'n pwyso'r cacen a weithiau mae'n gallu creu'r dip bach yna. Felly, ie, so chi moyn troi tan bod chi ddim yn timlo yr grains bach yna yn gwylod y bowlen. Felly, dyna ni fyna. Wedyn, mewn at hwnna, ni'n mynd I ddod I doi wy cyfan. Felly, dyna un. Dwi ddim yn mynd I boddran troi nhw yn y bowlen bach yn gynta. A dwi'n gwneud hyn. Mae'n gacen eitha glatch dwi'n barod. Mae'n eitha... Wel, glatch. Os ych chi'n rhoi olew, oeddi hwnna'n neud y tyn bach yn fwy? Yn fwy llac, ti'n meddwl? Odi, mae e. So, dwi'n meddwl yn well, de? Na, dwi'n mynd llawer o wahaniaeth, really. Y peth yw, yn aml iawn, gyda olew, mae'n creu, fel ti'n gweud, mae'r cymysgedd mor ddwrllyd. Mae'n haws dod I fe mewn jwg I arllwys y mewn i'r potiau bach yn hytrach na llwy, achos ti'n mynd diferi bobman a mae'n gallu creu bach o fes. Ond pan mae'n coginio, mae ar un peth? Ne, bron y bod yr un peth. Odi, dwi ddim yn gweld lot o wahaniaeth. Mae muffins yn draddodiadol, wastad â olew ynddyn nhw yn hytrach na menyn. Felly, falle bod e bach fwy ysgam, dwi ddim yn gwybod. Felly, dyna'r wyau mewn. Wedyn, cyfuniad o spices wedyn, mae gyda ni fan hyn sinsir, neu beth yw hwn, mae'n gweud sinsir ar y pot gyda fi fan hyn, ond fi'n gwybod trwy wynto fe. Dwi dod I fe'n y pot anghywir. Pumpkin spice yw hwnna, fel mae'n digwydd, cyfuniad o cinnamon a nutmeg a sinsir ac yn y blaen. Ond does dim gwahaniaeth. Blaseiddiau gaeafol, hydrefol, neis. Achos mae'r pwmpen yn sioper yn y bryd. Nawr, ydyn nhw'n dechrau dod mewn. Ni'n symud tuag ato fe. A bach o flawd yn y geblawd, powdwr codi fyna hefyd, oherwydd bod ni'n mynd I ddod I y moron mewn. Y blawd yn mewn nesa, blawd codi. Ac wrth gwrs, bod pwdwr codi mewn a blawd codi, mae'r moron a mae'r sinsir gyda ni fan hyn, mae'n bwysau ychwanegol yn y gacen, ti ddim yn cael mewn sbwng arferol. Ac felly mae eisiau baking powder bach ychwanegol yna I roi bach fwy o chwbl, bod e'n bach yn fwy ysgafn. Felly na ymlaen fan hyn wedyn at y moron. Dwi jyst yn grato'r moron. Mae'n gweud rhyw 200 gram, ond I fod yn onest, mae un morynnen weddol I faint yn pwyso tua 175, a mae hwnna'n ddigon. Un beth dwi yn bwriadu wneud cyn hir yw arbrofi gyda hanas yn lle moron. So mae hwnna ti'n gweld yn llyseien melys neis. A fi siŵr, fi wedi clywed am cacennau, felly os ych chi... Fi wedi clywed am dishes, a wedi trio un gyda panas. Byth wedi clywed amdano fe. Rhywbeth i'r gwylwyr falle I drial a rhoi gwybod i ni. A wedyn hefyd, mae gyda fi yr sinsir fan hyn wedi torri'n fan, yr stem ginger yw hwnna, a mae'n dod mewn potyn gyda yr hylif, yr syrup y sinsir, felly dyferyn bach o hwnna hefyd mewn fel yna, a wedyn just cyfuno'r cyfan. Os ych chi'n ffindo bod e tym bach ar yr ochr sych, gallwch chi ddod I dropyn bach o lath neu rhywbeth fel yna mewn gyda fe. A wedyn, na gyd sydd eisiau wneud wedyn, yw I ddod i'r holl un mewn yn y tiniau. Nawr, dwi wedi dod ar rhain I sydd ddangos I chi. Mae pethau rhyfedd o bert I gael gyda'r cacennau bach, y moron rownd fyna. Ond hefyd yn y siopau, fe ffindwch chi'n gallu gael, am ddim lot fwy o arian, fel bocsys bach yma. Mae rhain to, maen nhw mor ddeniadol, a gret ar gyfer pecyn bwyd neu rhywbeth fel yna. Maen nhw fel mini loffs bach na dyn nhw. Felly dwi ddim ddefnyddio hynna. A un peth mae'r Americanwyr nath creu yr cupcake, a beth maen nhw'n
wneud yw cael pob un yr un maint wrth gwrs, yw i ddefnyddio teclyn fel hyn, just i ddodi, ond dyw e ddim mor rhwydd fan hyn, achos dwi'n defnyddio'r boxes, y rhai boxes. Ti'n rhyfedd, gyda? Cerdyn ôl rhyw 5 mlynedd, oedd cupcakes yn bobman. On. Ti'n dod ydi bobl yn rhaid gorau yw gwaith yr agor siop cupcakes, ynddodd? Yn sydyn reit nawr, maen nhw wedi, ti'n mwyn, nhw ddim mor ffasiynol, ydyn nhw? Mae ffasiynau newid. Ar ôl hynny wedyn, dath yr macaron, ynddo fe? Mae pawb yn bwyta ar hynna. Beth yw'r ffasiwn nesaf i fod dwi ddim yn gwybod? Gin, ie, ti'n iawn. Gin sy'n bobman nawr? Ond nid i'r plant. Ie, ti'n iawn. Ti'n mynd fel yna, mae pobl yn neud i arian y fe trwy newid y ffasiynau ac yn y blaen. Felly mae'r hynna wedyn yn mynd i'r ffwrn am ryw hanner awr. Achos bod e'n gacen yn hytrach na sbwng, mae'n bwysig bod nhw yn cael tymed bach fwy o amser, a falle jyst i roi wasgad bach ar y top ar y diwedd i weld bod nhw'n codi nôl i wybod bod nhw wedi coginio. Right. Hynna yn y mewn fyna. Mas ar ôl hanner awr, de? Mae gyda ni rhai fan hyn nawr te wedi gorffen. Dyma rhai rownd. Wedi cymryd, weithiau ffindwch chi gyda cacen, mae cymryd o lleithder yn nhw'n hytrach na sbwng. Mae'r papur yma yn dod i ffwrdd, felly os odio e, jyst tynwch nhw i ffwrdd fyna. A fan hyn, na i ddod draw ar hyn, i chi'n cael gweld. Mae gyda ni rhai wedi ddyrno gyda... dwi ddim wedi dod i'r cnau mewn. Mae cnau fod yno fe hefyd. O, na fe, surprise. A falle, os ych chi am ddod i bricell y cneuen neu haden neu rhywbeth arall. A wedyn yn y pen draw maen nhw'n dod mas yn disgwyl fel hyn. A beth dwi wedi wneud fan hyn yw cyfuniad o caws meddal, bach o fenyn a siwgr eising, a just i osod dros y top. Llwch chi ddefnyddio bag eising, ond to jyst ymlaen dangos pe mor rhwydd mae e. Does dim eisiau cael offer arbennig, just i ddodi hwn arno. Os ych chi yn creu, tipyn o hwn, mae werth cadw fe yn yr oergell i galedu